You're going to school with your friends playing na? Hindi, away. Away? Good morning. Bababa ako. Punta akong kabayan. May papasabay ka? Lalo. Wala ilaw? Ito, bubuhayin ko na. Oh. Get your slippers. Wrong, Ki. Ganyan. Ganto, baliktad. Ganto. Let go. Ganyan. Oh, open. Okay. Oh, get your slippers. Your outdoor slippers. Yes. Yes po. Nakatesipot pa. Okay. Up. Wrong. Yeah, very good. Very good. Okay. Ay, Gasi. Come, nakalimutan natin yung bag mo. Oo, yung bag, nakalimutan ko. Yung bag niya. Baon niya. Nalimutan ni Daddy yung gamit mo. Nalimutan ni Daddy yung gamit. Ay, maliit lang. Baon niya yun eh. Nadala yung baonan. Kalimutan ko tong mga gamit niya. Dede, diaper, damit. Ah, press mo na yung elevator. What number? Number 5. Ah. Chiki dance. One. No? 5. Five. Yes. This is your school, okay? This and Home, home. very good. This? School. Very good. Appear. Makayan ko dati. Hmm? Mainit pa yung ano? Pudding ka na luluto ko. Paano na lang ako kasi mo. Kadedede lang yung pagigising niya. Solar system. Pwede sila namin. Morning. May apple, ikaw baon na. Okay. Eh, tsaka yung cake. Yung gawa ni Daddy. Meron din siyang mansanas pizza ba? Tsaka nag-dede. May bago po siyang dede. Bago din po yung timpla niyang dede. Meron ako apple cake. Nagawa ko kanina. Sige po. Paano na lang po nakita? Salamat. Ah.